Ахуыргӕнинӕгты иумиаг размӕдзыдӕн уроктӕй дарддӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты алыхуызон уӕлӕмхас ахуыртӕ ӕмӕ скъолайӕн ӕдде куыст. Уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ фӕархайынц сывӕллӕтты алыхуызон экскурситӕм акӕныныл. Иу ахӕм экскурси уагъд ӕрцыд фарастӕм скъолайы ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн ӕвзонг техникты станцӕмӕ. Станцӕйы коллектив райзӕрдӕ сӕмбӕлдысты ахуыргӕнинӕгтыл ӕмӕ сын фенын кодтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кружокты куыст. Сывӕллӕттӕм стыр цымыдис сывзӕрын кодта робототехникӕйы кружок роботтӕ куыд кусынц ӕмӕ змӕлынц, уый. Выжигание кружок, умелые руки, иннӕтӕ резьба по дереву-имӕ архайынц, чидӕртӕ аразынц, мӕ саразой, уыдон семӕ хӕсджысты сӕхимӕ хӕдзары. Ашы мастер-класстӕ ма уый тыххӕй дӕр уарзӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кӕд уын кӕсджытӕ нӕ зонын, чи ма ис ахӕм организаци, зӕгъгӕ, ахӕм кружоктӕ, цӕмӕй феной. Сыджигӕнӕн саразын, сыхуызӕн ахуырдисӕ мастӕй бирӕтӕ ныффыссынц сӕхи. Мӕ уже вӕнч постоянно шӕнч, уже нӕ постоянный учениктӕ вӕнч. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕн цалдӕр кружок ауагътой мастер-класстӕ. Зӕрдӕм фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ алцыдӕр. Сами тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ выжигание. Ӕз бадын ӕмӕ дидинӕг аразын. Мӕнӕ мастер-класс уагътой ме мбӕлттимӕ, мӕнӕ Амоныс дӕр та басамыдтой. Нӕхиӕн пасечниктӕ аразӕм. Ацы ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ ардӕм ӕрбацыдысты фыццаг хатт ӕмӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд сӕхи къухӕй алыхуызон рӕсугъд мигӕнӕнтӕ ӕмӕ нывтӕ аразын. Уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц ацы кружоктӕм сӕхи ныффыссын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ахсджиаг у ахӕм хорздзинӕдтӕ Ирыстоны кӕй ис, мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕй ахуыр кӕнынц, мӕнӕ Наримоны хуызӕн ахуыргӕнджытыл ам тынг бирӕ хорз ахуыргӕнджытӕ иуылдӕр мӕнӕ химиомӕ сыдысты нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ уыдысты тынг тыхджын сыди сӕ зӕрдӕмӕ. Херын дӕр сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕм ӕрцӕуой нӕ сывӕллӕттӕ тынг фӕндыди йӕхӕдӕг дӕр сӕ федтон, цӕмӕй робототехникӕмӕ дӕр ссӕуой. Мӕнӕ чызджытӕ тынг цин кӕнынц выжиганийыл сӕхи бафӕндыдис ӕмӕ ӕндӕрхуызон нывтӕ рахӕссой фӕйнӕгмӕ ӕмӕ сыл сӕхӕдӕг нынныв кӕной ӕмӕ базоной, куыд ӕй хъӕуы аразын, уый. Ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз сты сывӕллӕттӕн ӕрмӕст сӕ алыварсон райрӕзтӕн нӕ, фӕлӕ ма кӕрӕдзимӕ ӕнгом кӕнынц сӕ ахастытӕ дӕр. Станцы ныртӕккӕ кусы 15 кружокы ӕмӕ скъолайы кары сывӕллӕттӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цы кружок цӕуы, уырдӕм йӕхи ныффысса. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.